Lega gini dedewekan dong. Ah, kelar juga. Mana laki gue ya? Aduh, udah pasti dia lagi molor be molor. Ngedakomin be itu. Balik demen banget. Orang mau begawe pisan gue bingung. Padahal udah nasi udah habis, beras udah ora ada, ikan tinggal ikan tembang. Ih, ai. Puyeng lo begini nih. Emang kudu diomelin, kudunya nih baru ngerti nih, kudu rajin nyari duit nih kalau udah diomelin mah nih. Paham mana ya? Tuh, tuh. Ya Allah bang, bener baik kan? Orang boleh be, itu ngelihat tempat nganggur, ada aja dia yang nganggur. Orang boleh bisa ngelihat balek, bisa nih tuh udah komen balek, baik ampun. Deh, tuh kan bener baik kan? Tuh, ya Allah, bang, bang, ya Allah bang. Ya Allah, berarti orang seneng loh. Orang seneng abang lihat apa bang? Ayo mau udah rapi, mau kebon udah terang bang, udah terang. Lah abang sih gawenya ngedakomin balek, bebas orang boleh lihat bantal, orang boleh lihat balek. Orang keren loh. Oh no, udah terang no. Bang, udah terang mah, udah capek-capek nih. Bang, mikir apa bang? Mikir bang, beras habis. Lu buka, lu tinggal garangan tembang doang. Baru puasa ini. Leben aja puasa bang, lo kan puasa gawenya tidur bae dari sahur sampai mau buka nih, perasaan sekarang masih tidur bae. Ini mah bagian dari ibadah orang puasa mah. Lo tahu kesitunya mah bang, lo kan ngambil yang enak doang. Lepas ibadah gak buka puasa, aku udah madang kali bang. Udah bang, ini gimana? Ayo buka udah ada apa-apa, mas makan pala tembang melulu, garang tembang melulu. Ada apa yang makan apa sih? Penai bosen bang, saban hari. Ayo kan pengen makan bandeng. Pakai itu bang tuh enak dipicungin, pakai pete, ya Allah. Bisa masaknya? Bisa. Ini bang duitnya, bakal belinya. Pahit. Udah bang, pokoknya bang ya. Ayo orang mau tahu besok abang pulang kudu bawa duit, belikan ayo bandeng yang gede yang kilo 1. Pokoknya lu mau tenang aja. Ntar malam gue marahin duit stekel. Beneran? Duit dia. Beneran bang? Beneran? Iya, kirain duit seneng lo. Iya, tidur gangguin. Bener bang? Bagian udah gue mau gawe yang malam. Abang mau seminggu tidur gak bodo amat. Kalau besok pagi abang bawa duit yang banyak mau bangkit, ayo mau ganggu, beneran. Lu tenang baik lah, habis buka gue stekel yang duit. Beneran? Ada duitnya? Banyak duitnya. Alhamdulillah, bener ya bang ya? Bener ya? Pokoknya emang pulang abang kudu bawa duit banyak. Ini bodo amat ya, pala tembang nih, pecahkan. Ya, gitu lah. Saya bentar malam aja. Asyhadu an la ilaha illallah. La ilaha illallah. Masya Allah, astagfirullahaladzim bang. Buka bang, buka. Ya Allah bang, orang-orang gak kuat puasa dari sahur sampai bedug. Udah aja apa? Astagfirullah bang. Lah inget-inget ajan imsak lah, sekarang udah ajan buka. Sekarang gue baru ngeliat bentaran doang. Banyak bentaran ya Allah. Udah bukain, bukain. Pala tendang noh. Ampun, baru kenyang-kenyangnya tidur. Ambil batu lah. Ada yang di mana ini, Pak? Di mana tempatnya lu tahu nggak? Iya. Silat kok enggak sih? Kenapa emang enggak? Tapi kamu belajar silat biar pintar ya. Iya, kenapa? Astagfirullahaladzim, si Ali ngelamun aja nih. Assalamualaikum. Salam. Udah Li, jangan ngelamun aja lo. Udah siap-siap. Lu bocah samperin lo, belakang. Iya dah, kalau gitu bang. Udah Bi, jangan dipikirin bahaya, ilah. Emang garut sialan tuh. Ya udah ntar disamperin rame-rame. Tenang ya udah. Sebentar gua. Udah siap lo semuanya? Udah, Jang. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Rojali. Rojali. Rojali, pulang. Astagfirullah. Iya, Pak. Saya balik, Pak. Beng, gua mau nanya sama lu, Beng. Kenapa, Bang? Ini kan udah bulan puasa nih. Terus ngapa? Walaupun kita hidup di lembah hitam, kita harus puasa, Beng. Oh gitu? Ya iyalah. Lu juga, Brek. Iyalah, Bang, puasa-puasa amat sih. Udah banyak kan orang puasa. Ben goblok loh. Walaupun kita orang hitam, kita harus puasa. Masalah terima tidak itu urusan yang di atas. Bukan gitu, Bleng? Maksud yang di atas burung, Bang? Dasar lo anak-anak gua goblok lo pada lo. Maksud yang di atas itu Allah. Tuhan pencinta alam. Walaupun kita orang hitam, kita puasa aja. Diterima atau tidak urusan dia. Panggil lo. Ya udah iya lah. Sekarang gua mau nanya. Si Bontot sama si Kosim kemana? Si Bontot kemana, Brik? Lah, dia pergi harus dia. Tangkap ulah kali. Kalau tanya sama gua ngomongnya pada belagak-belagak begitu dong. Lah emang orang tahu saya pergi kemana? Kalau si Kosim? Kemana, Bleng? Harus tahu kemana si Kosim. Emang anak gua pada goblok. Ya udah sana lo. Jagain tuh bocah tuh. Gua mau tidur lo. Di mana? Di bawah lo. Nah. Kagak guna lo. Yang bener jaganya lo. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Mbak. Ada apa ini, Pak? Begini. Tadi siang anak abang lu diculik. Astagfirullahaladzim. Pantesan dari tadi hati kagak enak banget ini. Saya keingetan bapak-bapak ya, makanya saya buru-buru kemari. Yaudah sekarang lu bantu tuh abang lu ya, sama anak-anak noh di belakang. Iya, Pak. Untuk ngegemput tuh markas Garong. Iya, Pak. Biar saya acak-acak tuh sarang-sarang. Ya. Udah, Pak. Saya izin ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Bang. Ya. Itu mengapa bisa begitu? Ya, gue juga aslinya mah kagak tahu. Mbok lu udah keprosodan bae, bocah diculik. Udah beres ini mah. Yaudah, kalau misalkan begitu kita beresin bareng-bareng, Bang. Yaudah kalau gitu gue izin bapak dulu ya. Iya. Ya dah. Ya udah, Bang. Saya udah siap nih sama anak-anak nih mau berangkat. Yaudah berangkat. Mudah-mudahan berkah selamat lo, ya. Amin. Ya. Hati-hati. Bang, ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Siti di mana ini? Babe? Babe? Bujuk buset. Diem dia apa? Diem sambatan baik. Babe, Siti takut. Terus sampai berbusa tuh mulut lu. Bakal denger-denger. Ya. Yaudah break, bagian. Ntar kalau capek berhenti dewek tuh bocah. Dah dia mah lagi enak-enakan baik. Ono di sono kita mah lagi digigitin nyamuk baik. Iya ini. Kalau kata bukan mengerambik mah gua ogah kemari. Iya. Woi. Woi. Udah lama ini kita ke markas Bang Ramik. Mas, gua udah kebon mulu bala. Dan begitulah. Gitu-gitu kan dia ketua kita. Besok ah gua mau nyaba ke tempat si Debling. Pengen lihat nih gua anak buahnya. Pun berhenti dewek, beri kalau capek mah bocah. Pun makanan tepin baik.